Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo semuanya, perkenalkan nama saya Alicia Dina Khairunisa dari SD Islam At-Taqwa Rawamangun, Jakarta Timur. Saya kelas 4, umur saya 9 tahun. Kali ini saya akan mengulas sebuah buku dengan judul Asal-usul Burung Hantu. Penulis buku ini adalah Kak Prima Duantika SPD, ilustratornya bernama Evelyn Ghazali SSN, penyuntingnya bernama Kitty Karenisa, dan penata letaknya bernama Asep Lukman Arif Hidayat. Buku ini ada 61 halaman, diterbitkan pada tahun 2016 oleh Badan Pengembangan dan Pembinaan Bahasa Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan. Tokoh utama dalam cerita ini adalah Dara Ranti dan juga Dayu. Sedangkan tokoh pendampingnya adalah aku, Bujang Ampan, Ibu Dayu, warga desa, Pak Kosi, Bu Kosi, Pak Nga, Bidadari, dan juga ada tikus. Ada 9 ya teman-teman. Buku ini bercerita tentang Dara Ranti, seorang anak petani sederhana yang rajin dan memiliki cita-cita ingin membahagiakan keluarganya. Tapi karena suatu hal, Dara Ranti terkena kutukan yang membuatnya berubah menjadi burung hantu. Nah, bagaimana sih cara Dara Ranti bisa terbebas dari kutukannya? Dan apakah Dara Ranti bisa menggapai cita-citanya? Teman-teman harus baca buku ini ya. Alasan saya mengulas buku ini karena pertama kali saya melihat sampulnya, saya melihat burung hantu. Ada seekor burung hantu kecil yang sedang bertengger di pohon. Terlihat menggemaskan ya teman-teman. Kemudian judulnya juga bikin saya penasaran. Asal-usul burung hantu, sepertinya menarik untuk dibaca. Cerita ini terjadi pada zaman dahulu di hutan belantara dan di desa di Provinsi Kalimantan Barat. Cerita burung hantu ini seru loh teman-teman, karena di dalam buku ini diceritakan petualangan apa saja sih yang dilalui Dara Ranti selama menjadi burung hantu. Dan usaha apa sih yang harus dilakukan Dara Ranti selama menjadi burung hantu agar bisa kembali menjadi manusia? Jawabannya ada di dalam buku ini ya teman-teman. Tokoh favorit saya di sini adalah Dara Ranti, karena Dara Ranti adalah anak yang rajin dan sayang dengan keluarganya, seperti saya. Menurut saya kelebihan buku ini adalah di antaranya mengajarkan kita tentang tanggung jawab. Lalu cerita yang menarik membuat saya ingin terus membaca dan tidak terasa tahu-tahu ceritanya selesai deh. Ilustrasi gambarnya juga sangat bagus. Saya suka motif bajunya, gambar burung hantunya juga sangat lucu loh. Lalu cerita yang menarik dan judul yang membuat saya penasaran, saya malah mau membacanya terus-menerus deh. Tapi buku ini juga mempunyai kekurangan. Ada kalimat yang belum selesai nih di halaman 19. Begini kalimatnya. Burung tersebut terbang tinggi menjauh dari rumah menuju kemana ya? Lalu di halaman 56 ditulis bahwa burung hantu adalah hewan omnivora atau pemakan daging. Seperti yang saya tahu, pemakan daging itu adalah karnivora. Tapi untuk keseluruhannya, buku ini bagus loh untuk dibaca. Untuk teman-teman yang menyukai bacaan tentang budi pekerti dan semangat pantang menyerah, saya merekomendasikan untuk membaca buku ini. Dan pelajaran yang bisa kita ambil dari buku ini adalah bahwa selama kita mau berusaha, pasti akan ada jalan keluar dari setiap masalah.
Oh iya, kalau teman-teman ingin membaca buku ini, teman-teman bisa berkunjung ke website www.budi.kemdikbud.go.id. Di sana banyak sekali loh pilihan buku yang bisa kalian baca. Sekian ulasan dari saya. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.